Sslam d lxir fell-awen a leḥbab. Tagi d tawriqt, uṭṭun wis 68, d aḥric umi nsemma ayen uran d wayen nnan. Mazal nettkemmil deg wayen i ɣ-d-yessaweḍ Dda Lmulud At Mɛemmer di tektabt-ines, yenna-yas Ccix Muḥend. Meɛni Dda Lmulud yura-d, nekkni ad neɛreḍ ad d-nawi cwiṭ deg wayen i d-yenna, ɣas ulamma ahat yezmer llant leḥwayeǧ ara t-id-nini akken llant, llant leḥwayeǧ ara t-id-nini kan s tewzel, imi ur nezmir ara ad d-nini neɣ ad d-nɣer akken i d-yura Dda Lmulud. Yella umeslay ara d-yernu yiwen sɣur-s, i wakken ad d-issefhem akken iwata lḥal, i wakken daɣen ad nessiweḍ ayen d-iǧǧa neɣ ayen d-yenna Ccix Muḥend i yimdanen. Ɣas ulamma aṭas imusnawen-nneɣ i ɣ-d-ittawin ɣef Ccix Muḥend, lameɛna yal yiwen d tamusni-s, yal yiwen d abrid i d-ittawi i wakken ad issiweḍ timusniwin n Ccix Muḥend neɣ timusniwin nniḍen s wakken izmer d wakken issen. Dagini, d Ccix Muḥend, mi ttruḥun ɣer ɣur-s lɣaci, u di leɛmer yezwir yiwen, mi tewwḍeḍ kan, ad s-teṭṭfeḍ nnuba-k. Meɛni llan iderwicen yesmuhbulen, llan igad ɛna ad yaweḍ, ad s-yini, ana, a ccix, ilaq ad ɛeddiɣ, a sidi, netta tida merra, Ccix Muḥend ur iḥemmel ara. Tusemma, zemreɣ ad d-iniɣ d tijɛal, ur iḥemmel ara tijɛal. Wagi d yiwen uxuni akkenni, qqaren-as Lḥusin Uɛisa, ixeddem dinna ɣur-s, d axuni n Ccix Muḥend, d aqeddac dinna. Yiwen yewwi mmi-s d amɛibu ɣer dinna, iɛab. Akka yehlek, yella wayen i t-yuɣen, meɛna iḥar ad iɛeddi. Amek ara yexdem bnadem-nni, ikumes-as taryalt uxuni-agi. Yenna-yas, di leɛnaya-k, ma ur teɛriḍeḍ amek ara ɛeddiɣ, amek ara yi-tẓewreḍ, neɣ amek ara zwireɣ. Dɣa, amek ara yexdem uxuni-agi? Yenna-yas i Ccix Muḥend, yenna-yas, ilaq ad tẓewreḍ wagi. Iḥar, ulac wa s-iqqimen deg uxxam. Meɛni Ccix Muḥend yeẓra d akken axuni-agi-ines yeṭṭef-d tajɛalt. Dɣa yezzi-d ar ɣur-s Ccix Muḥend, yenna-yas i uxuni-nni, yenna-yas, i win ara zzewreɣ da, wa ara t-izzewren din? I win ara zzewreɣ da, wa ara t-izzewren din? Sin akkin, Ccix Muḥend iɣaḍ-it uqcic-nni amecṭuḥ, winna yewwi akken baba-s. Ixdem-as-d ayen i s-ilaqen. Meɛni mazal tasa-s terḥa ɣef uxuni-nni i yeṭṭfen taryalt-nni. Dɣa yenna-yas Ccix Muḥend, ɛuhdeɣ tulfa n wuɛwijen d wuqwijen, ma d kečč ay aqcic, awer tiliḍ seg wid i nneḥwaǧen. Deɛwessu n lumma, iwwi-tt Lḥusin Uɛisa, yeččan taryalt n tejɛalt deg umkan-a. Dagi, yeɛni ma ara nessiked aṭas asefru-agi, ad naf dakken Ccix Muḥend d win ireffun. Ur iḥemmel ara ad iwali lbaṭel, ad iwali lḥaǧa zdat-s. Imi netta d lwali, lwilaya d tikci n Ṛebbi, d tikci sɣur Ṛebbi. U deg-s aṭas n leɛtab. Ɣas ulamma Sidi Ṛebbi ad ak-d-ifk sɣur-s, lameɛna ula d keččini ad tɛetbeḍ. Bnadem ilaq ad iɛteb. Ur ttuɣalen ara kan akka medden, ur ttuɣal ara kan akka umdan d lwali, di ssaɛa ɣer tayeḍ. Akken qqaren s teqbaylit, taɛekkazt ar d ak-tt-rquɣ, Kečč rnu-yas aseḥlelli. Ladɣa ccix, di tazwara tuɛer fell-as ttuba aṭas. Ayen? Axaṭer mi meẓẓi, ṭṭbiɛa-s teḥmeq. U tikwal ɣelben-t wurfan. U d lɛebd ireffun mliḥ. Ulamma mi meqqer Ccix Muḥend, ma yesla i wayen yunfen neɣ i ubrid n menwala, ama d ayen ilhan, ama d ayen n dir, ad tafeḍ terkeb-it liḥala. Dɣa deg wawal-is yenna-yas: "Nebɣa ad d-nennulfu, meɛna nreffu. Nebɣa ad d-nennulfu, meɛna nreffu." Ccix Muḥend yerna yenna-yas deg wawal-is, yenna-yas: "Ur yettuɣal ḥedd d lwali, alamma yeswa qeḍran d ilili. Ur yettuɣal ḥedd d lwali, alamma yeswa qeḍran d ilili." Wigi merra newwi-ten-id ɣef wayen d-yenna Ccix Muḥend Ulḥusin deg wawal-is. Dɣa ɣef ttuba-agi yenna: "Irḥa-yi lqelb ireffu, irḥa-yi lqelb ireffu, kul yum ittḥibba ɣiwel. Lemmer ufiɣ ad yeṣfu, ad as-yirid akk nnkel. Bab lxir ar d as-yecfu, ma irad Allah ad t-neqqel. Irḥa-yi lqelb ireffu, kul yum ittḥibba ɣiwel. Lemmer ufiɣ ar d ad yeṣfu, ad as-yirid akk nnkel. Bab lxir ar d as-yecfu, ma irad Allah ar d as-iqqel." Ikemmel yenna Ccix Muḥend deg wawal-is: "Siweḍ-as ay abeḥri sslam, i lwali f izga uḥeccir. D ul-is ay s di lḥemmam, d leḥruf deg-i yettḥekkir, leḥlu ma yeqqel d asennan, ccer iɣleb-it lxir. Siweḍ-as ay abeḥri sslam, i lwali f izga uḥeccir. D ul-is ay s di lḥemmam, d leḥruf deg-i yettḥekkir, leḥlu ma yeqqel d asennan, ccer iɣleb-it lxir. Lawliya zemmren i nnḍeḥ, ssufɣen iberraḥen. Kra n win llan d aḥwayli, ttbibbin-t, s-yes neḍḥen. Lebḥer ma yerfed-it lɣiḍ, llan yergazen ad t-sersen. Lawliya zemmren i nnḍeḥ, ssufɣen-d akk iberraḥen. Kra n win llan d aḥwayli, ttbibbin-t ar d as-neḍḥen. Lebḥer ma yerfed-it lɣiḍ, llan yergazen ad t-sersen. At Ṛebbi anida ttilin, ha-ten-ad deg udrar ɛussen. Knan amzun d iseḍra, am umizab iẓri-nsen, ur neḥḍir deg lḥeḍra, ur t-irekkeb waḍu-nsen. At Ṛebbi anida ttilin, ha-ten-ad deg udrar ɛussen. Knan amzun d iseḍra, am umizab iẓri-nsen, ur neḥḍir deg lḥeḍra, ur t-irekkeb waḍu-nsen. Ma d wagi, d yiwen lemtel iǧǧa-t-id Ccix Muḥend Ulḥusin. Aṭas i t-issnen, imi cnan-t yakan icennayen-nneɣ imeqqranen. Ula d Lewnis Ayt Mengellat yeddem-d awal-agi amezwaru. Iqqar-as Ccix Muḥend: "A wi ddun d wi t-yifen, ar ɣur-s iɛaned ad t-yaweḍ. Ad ileḥḥu seg wi t-ɛerfen, d lawliya i d-nxuleḍ, nekni s leɛbad nemsawa, ula win jemmen i wayeḍ. A wi ddan d wi t-yifen, ar ɣur-s iɛaned ad t-yaweḍ. Ad ileḥḥu gar wi t-ɛerfen, d lawliya i d-nxuleḍ. Nekni s leɛbad nemsawa, ula win jemmen i wayeḍ.